Saudara, kali ini kami membuat jamu atau ramuan loloh yang bahan dari daun pari. Kami sekarang akan remas-remas ini daun pari. Jangan lupa sedikit isi garam. Sekarang kita saring air remasannya. Dapat segini, saudara, satu genggam itu dapat segini. Sekarang kita meminum untuk obat batuk atau tenggorokan kering atau panas dalam. Terima kasih sudah menyaksikan video kami.